ndibwerekere chitsanzo chimene anapereka Dr. Kabambe kuti mabungwe awo ali ngati dokotala amene amakuwuza kuti ukapitiriza kudya nyama iyi ufa nayo chifukwa ndi imene ikudwetsa matenda awo. Now IMF ndi World Bank zakhala kuno ku Malawi nthawi yonse zakhala zikutiuza panganizi ife tikudyabe nyama imene dokotala chakutiletsayo. Ndiye ndikufuna zoti in 30 seconds mudzachita chiyani kuti ino tiyambe kutsatira zimene dokotalayo akutiuzazo chifukwa clearly zimenezo zakhala zisakuchitika in 30 seconds. Yeah, funika utsogoleli, it's about leadership, and nitokoze kuti I was able to Honorable President Joyce Banda anapanga appoint economic planning minister. I was very happy to work with her. Entire manager ngati economic planning team iwowa entire manager dinagula ntchito limodzi ndizoteka nditu zimafunika utsogoleli. It's about decisive leadership, making decisions early, and my decisions amene ayenera kuti atsatiridwe. Chabwino tibwere kwa Dr. Kabambe funso ndi lomwe lija in 2 minutes mudzateteza bwanji anthu ovutika kwambiri pamene mukukwanitsanso mfundo za IMF ndi World Bank. Ndiperekeso chitsanzo china chonena kuti IMF ali ngati dokotala amene akumuuza munthu ali ndi vuto la liver, mowa ukumwawu ukuononga liver yako ufa. Ndiye ifeyo pakati posepa takhala anthu osamva utsogoleri wosamva. Kuyambira 1994 pamene ndalama yathu inali 1 kwacha equals $1, tikadakhala timamvera uphungu wa IMF bwino bwezi ndalama yathu idakalibe 1 kwacha $20 mpaka na lero yafika 1 kwacha equals 1,700 kwacha equals 5,000 kwacha black market. Kusamva liver yathu yaonongeka tikufa. Amazunzika zikatero ndi anthu osaukawo. Lero tikunena kuti 75% ya Malawi ngosauka. Chaka ndi chaka tikusowa zakudya. Fetereza uja nali pa 6 kwacha 994. Fetereza uja lero wafika 158,000 kwacha. Anthu akandika kugula fetereza. Chimanga timagula bwino 1994. Lero chimanga sitingati kugula. Mavuto okaoka ukapanda kumvera dokotala. Zotsatira zake ndi zimene zikusamva azitsogoleri athu ndi mavuto athu. Tikupweteka nazo anthu. Tikufunika chumachi tichikonzenso bwino timvere uphungu wa IMF unena kuti simungathe kumangokhala moyo mangokhalira katapira mufa nazo ndi katapirazo. Tafikano pa stage imeneyo Amalawi tavutika kuopsa. Tikufunika tiyambirenso kukonza chuma chathu, titsate discipline. Kodi tikupeza ndalama zingati, tingagwisa ntchito ndalama zingati, tingachepetse bwanji ngongole zathuzi, tingayike bwanji ma business ena kuti atithandize kubwisa ndalama zambiri, chuma chathu moyo wathu pili patsogolo, anthu apeze ntchito, umoyo wa Malawi club ino. Imeneyo ndi ndondomeko yofunikira kwambiri. 30 seconds to you Dr. Kabambe. Mwatsindika kuti kusamva, koma pamene sindikupetsa ndipo kuti kusamva kumene kutidza kuthetsa bwanji chifukwa clearly anthu akhala akuchita kusamverako ndipo tafika pamene tili pano. Muluzi anena kuti utsogoleri sindikudziwa ngati inu mungawunikirepo pa nkhani imeneyi kuti tidzatani kuti kusamvako kudzathe. Anthu akamatiuza kuti tasiyani izi ngati dziko tizichitadi, andi inuyo mwakhalako mboma kugwira ntchito m'maudindo osiyanasiyana, ndikupetu mwakhala kufupi ndi mfundo zimene zimapangidwazo, ndipo mukudziwa chifukwa imene chimapangisa kuti anthu asamamve mabungwe ngati amenewa akamatiuza kuti chitanizi tidzatani. 30 seconds. Ndine example hapa ya High Excellency Dr. Joyce Banda adamvera ulangizi andi zinthu zinayamba kukonzeka zimene zimaonongeka. Anthu akakhala ndi leadership imene ifuna imvere malangizo zinthu zikhala bwinobwino. Ku China adanena kuti sitifuna IMF koma tipanga zolondola. We don't need somebody to tell us usamwemwe mowa ine sinimwa mwafomo ndoipa. Ife tikakhala zitsogolo odziwa zochitikazo akuchita zoyenerazo chuma chathu ndi dziko lathu pita patsogolo. Tisankhe chaka chino atsogoleri otakhoza panga zolondola zimwambiri. Dr. Joyce Banda, 2 minutes kwa inu funso ndi lomwe lija.